Билтер алдағы бастағы школады 2016 жылының мозаикасы арт-фестиваль аймақ сенінде ертпарды. Марғыны артық шаялған олған арны танықтер, базауларының ұзын келі дәрпегінің іштіше асқы сайманы өгірді ұстанызы. Ол үкі шардыға бөлілген. Бастағызында шоның шаяшы ұзын шетірпергі база өменнің зарын толдырырғы керектілген. Аймақтағы школалардың 8-13, база 14-17 жасығы күрінжелер, прай 19 өмі араласқан. Шет ыржалар аймақ көктергілері бастыры, тақпақтар, тойдағы, база қаңалжос оңдайлық зарынарыны пірсі-пірсінің артық толдырылға күстінгінер. Калининдегі школының күрінжелері хакастарының әкі құсқа жақ зарын келбігін тұрғысқанар. Біз мағыт күрінгіпс, біздің рейс Сербеге шығам. Бұл марғыда әдөк бұстарының ұстарын көзіткәнір, еспілтеріндегі школының, Испай көк студиясының аралашылары. Олар тұн байрам үлікінің ер сарыны толдырып, бастағы орыны қолға кергәнір. Біз чылысқап, сойнапыз, анам бұр репертуарның тоғынғанды. Саңылыпыз қайдақ сарын алып оларға, біз алып оларғыз тақпақтар, очықты қызын тұрпартар, аның аны көмескіне тұн байрам зер айландырып сұқасып, мұшты бүбелі біздің тұн байрам болар, мен емі сақтап шып сол үлігіні. Біз өзі бәт болыз, сарын адылшы тақпақ, очықтық, біз аны мағыт сарыныз қыз. Күндозы репетировать болғыз, үр сақтас бұл күнді. Марғының үкінші шардығында 9 мода театры кепазық көзіткен. Чет модельерлер, школа формазын, ерлерге кесшін, пазышонның кеберлерін шарыт шатқан көгініктер көзідіге сұғарғанар. Истегі школының үгіріншілері Марға сағымы хакас көгінен келініп келгенар. Мен невесті болшым, біздің показы дәлші Иса Бахайлер. Ну, потом невеста больше и нема. Хсты нема. Свадьба на Галанды нема. Хсты, как девичников больше, да. Кеп азах модазын көзетіп, бастағы орыны қолға кергені. Асықтағы лицей интернат, базы Петердегі бастағы школа. Анды олы республикада ештер мұндағы оқмарғыды аралызарлар. Бұлтыр анды асықтағы лицейінің ұстарына аралызырға үліс түскен.